Welcome back to Joker's Magnet. Bienvenue sur Joker's Magnet. On est sur le bord d'un pont qui roule beaucoup. We're on a bridge where a lot of cars are passing, so you're gonna hear a lot of cars. We're in Chambly. On est à Chambly. On va faire la pêche ici sur ce pont. Let's go tout le monde. On s'amuse. Let's have fun. Bye. Okay, that's I don't know. Comme un bearing, comme des choses, on aurait comme plusieurs, toc toc toc. Pieces of steel. Attends, attends, ça va. Non, non. Attention à la terre. Ça, c'est... Facile à bébé à la... Ok. À vue. Ok. Il n'y a pas d'auto qui s'en vient. On va le tourner. Attends, à tes pieds. Va pogner ton bord. C'est longtemps qu'elle est là. Ouais. Un beau no parking. But I think the muscle didn't get the sign. Je pense que les moules n'ont pas compris la pancarte. We've got some rod. On a de la rod, yeah. And some fence. I think that's from a fence. Aïe! Non, c'est pas ça que je fais. 1, 2, 3, oui! Attention là, je sais pas s'il y a du métal autour, mais du chose, mais qu'on est mal. Ouais. Ça. Là-dessus. Là, c'est bon. Oh non. Ouais. Ah ouais. Ah, c'est bon, je t'avais pogné dedans. Ouais. Attention, t'avais mangé un bout de bois sur la tête. Ouais. Ça a tourné puis ça t'en a frappé. Donc, je vais juste le tenir en morceaux. C'est ça? Ah ouais. Ouais. Ooh. Got a piece of a lock.
and it looks like it's brass. Oh no, it's just like bronze coated or brass coated. Ooh. We've got some rod. La rod toi aussi? Woo, first bolt of the day. We've got some colors. On a de la couleur. Une belle cuillère a spooner with the hook still on it. Nice. Ah non, c'est comme un moteur. C'est quelque chose d'écrit là, mais Made in Germany. Là, on lèvera pas le bras, mais c'est fait en Allemagne. Qu'est-ce que c'est ça? Ah. C'est un ancre à bateau en forme de trident ou je sais pas quoi. Il manque un bout ici. Ouais, guidon de bicycle. Piece of rod. La photo, voilà. Mais je comprends pas la... En tout cas, t'as le U-boat qui tient ça. Je sais pas pourquoi ça aurait servi, mais ça a l'air d'être un peu électrique. Is that a tool? No, it's just like a... C'est juste un poteau, un genre de spike. Survey spike maybe? We got some rebar again. Rebar! Oh, and we got something else underneath. What's that? Like a donut? Encore de la rod. Super rod. Anywhere you go, there's some rods. We got some fence here. Piece of a fence. Okay. That's a little part of a post or something. Or a pipe. Un vieux morceau de tuyau avec le cap. Ah. Non. Borne fontaine. So that's from a fire hydrant. We change side. A piece of metal. Bolt. Nail and just like a plain rod. Right, don't you want to go out? Yeah, that's a full rod.
Okay. Piece of rod, no, piece of pipe. And nails and what's that? Okay. Ouh, we've got a bar clock. On a une barre de bicycle. Road King. Road King. Woo. Spark plug. Ah, il y a d'autres choses aussi. Ah, un crochet. Ouais, un crochet. Un hook. Mega bar, mega rod. Ah. Ça m'enlève. Ouais, c'est pas grave d'enlever la petite roche. C'est pas grave. Ah, vous êtes là. Hi! Hey, you're there? Okay, we just finished our magnet fishing day. Not plenty of things, but some big finds. Almost everything from Julie. Tout ce qui a été ramassé en gros, c'est pas mal Julie qui a pogné le plus gros. She's my lucky 2024 guest, if you want. C'est ma personne chanceuse de la deuxième de 2024. C'est qui trouve toutes les grosses affaires cette année. Mais il est là pour m'aider. Exact. I'm there to help. Yay! So, go see Mad Mag Adventures and don't forget to subscribe on Joker's Magnet. N'oubliez pas de vous inscrire, souscrire à Joker's Magnet. On se revoit au prochain épisode. Bye tout le monde.